Hanesan foin-sa'e ida iha ha'u-nia moris loroloron, ha'u seidauk dezenvolve ha'u-nia an iha atividade ida nia laran. Ne'ebé ha'u seidauk iha kbiit atu deside ha'u-nia futuru. Ha'u husu ba governu, liuliu ba SEJD, atu kria netik atividade ruma atu nune'e ha'u bele dezenvolve ha'u-nia an. Ha'u-nia moris, durante seidauk tama iha LSBE, komunidade hotu barak mak la gosta ha'u tanba ha'u-nia hahalok ne'ebé ke hanesan hahalok la tuir komunidade nia hakarak. Ha'u ema ne'ebé atu ko'alia ha'u rona susar tebes atu rona ema seluk. No ha'u nunka atu oinsá bele adaptasaun ha'u-nia família. No oinsá atu bele simu ema seluk sai ha'u-nia kolega di'ak. La'o buka hemu kuak, kalan sai tun, sai sa'e, buka festa, i la'o tuir vida ne'ebé la merese atu sai joven ne'ebé di'ak, baibain ema hanaran ami juventude kriminál. Liuhusi programa LSB ida-ne'e, ha'u sente kontente tebetebes, i no mós bele muda ha'u-nia moris, oinsá atu foti desizaun ba ha'u-nia moris, oinsá atu koñese saida mak di'ak, atu tetu ida ne'ebé mak aat. Matéria ne'ebé maka durante ne'e ami hetan mak hanesan ko'alia kona-ba ita-nia abilidade moris, ko'alia kona-ba governu, sidadania ida ne'ebé mak di'ak, oinsá ita halo ita-nia kontribuisaun ba nasaun, ita-nia nasaun ida-ne'e. I ha'u-nia esperansa boot ba treinamentu ne'e mak oinsá ha'u bele bá hato'o matéria sira ne'ebé ke ha'u hetan ba ha'u-nia kolega sira ne'ebé ke nia partisipasaun menus liu i koñesimentu sira-nian menus liu ba iha edukasaun sívika ida-ne'e. Iha durante loron tolu ne'e ami aprende liuliu kona-ba edukasaun sívika. No iha edukasaun sívika ne'e, aprende liuliu kona-ba oinsá foti desizaun. Hanesan inan-aman ida ha'u sente kontente tebetebes tanba ha'u-nia oan tuir treinamentu edukasaun sívika ne'e, ou LSB ne'e. Tanba bele muda ha'u-nia oan nia hahalok ne'ebé ladún di'ak ba ami família uma laran, ne'ebé loroloron ko'alia nia la rona, la'o tun sa'e de'it. I depois nia tuir tiha treinamentu LSB ne'e, ha'u sente kontente tanba bele muda ona nia hahalok ne'e. Treinamentu LSB ne'e di'ak tebetebes, iha Sentru Juventude Becora. Ne'e mak ha'u husu ba joven sira ne'ebé mak interese tebes, tanba imi mak nu'udar nasaun foun ba Timor nian, mai tuir LSB ne'ebé mak iha Sentru Juventude Becora nian. Ha'u kontente tebetebes ho programa UNICEF ninian, tanba komesa iha 2005 to'o mai agora, programa ne'e ne'e kapás tebetebes ba ita-nia juventude sira, tanba saida iha ne'ebá iha módulu ualu ne'ebé ke komesa hahú, ami halo treinamentu ida-ne'e, iha módulu ualu ida-ne'e, iha módulu 1 to'o módulu 5, ko'alia kona-ba psikolójika báziku, no mós ba iha ninia módulu 6, ko'alia kona-ba kresimentu, i módulu 7, ko'alia kona-ba droga, ualu, ko'alia kona-ba HIV AIDS. UNICEF mós aumenta tan módulu ida kona-ba peace building, depois kria tan módulu ida kona-ba preparing skill. I ida-ne'e mós sente la to'o. Entaun, UNICEF kria tan módulu ida kona-ba Civic Education LSB. Programa ida-ne'e relevante tebes katak ita haree tenke hala'o iha Timor ida-ne'e. Tanba ita haree katak edukasaun sívika ne'ebé durante ne'e iha, hanesan sira liuliu ba, ne'e katak oinsá mak atu hanorin ema ida kona-ba devér no direitu, wainhira sai nu'udar ema nasionalidade sidadaun Timor ida. Ami dala barak fó treinamentu ba foin-sa'e sira kona-ba Life Skill Based Education ka LSB. Maibé ninia konteúdu ha'u koko atu halo fó formasaun ba labarik sira. Sira iha ona skill, sira iha ona kapasidade, oinsá sira domina sira-nia emosaun, oinsá sira hola desizaun no rezolve problema, oinsá sira jere hirus. Entaun, ha'u koko kria grupu ki'ikoan ida-ne'e, oinsá sira bele tau ba asaun. Entaun, saida mak sira bele halo. Ezemplu, agora daudaun ami hetan orderan ka pesanan ne'ebé ke husi fatin-fatin, halo vazu ne'ebé ke agora daudaun iha ita-nia kotuk. Depois, grupu ida-ne'e ki'ikoan ida-ne'e mós halo ona estátua hanesan monumentu São Miguel ne'ebé ke iha Koléjiu São Miguel, estátua João Paulo II ne'ebé ke ninia estátua ami halo loron tolu de'it, i estátua ne'e agora iha Maliana. Depois ami halo mós estátua São Pedro ne'ebé ba Eskola Petrus. Ida-ne'e maka ami-nia atividade ne'ebé ke durante ami halo, hahú husi programa LSB to'o ami tau ba asaun. Ba CJD ho UNICEF, atu bele loke tan treinamentu hanesan ne'e iha área rurál ka suku ruma, atu nune'e bele kapasita liután juventude iha fatin ne'ebá. Liuliu Sekretáriu Estadu Juventude sei tau nafatin prioridade ba juventude sira atu nune'e bele fó nafatin treinamentu liuliu kona-ba abilidade moris. UNICEF vizaun ba oin, UNICEF sei tulun nafatin foin-sa'e sira, em termos de dezenvolvimentu kapasidade juventude sira-nian. Mas hanesan UNICEF haree katak programa ne'e mós kleur ona ne'ebé parseria ho Sekretaria de Juventude e Desporto. Entaun, Sekretaria de Juventude e Desporto, hanesan governu, sira mós iha komitmentu boot tebetebes para halo programa ne'e hanesan sira-nia programa rasik. Mas, no entantu, UNICEF sei la sai, ou UNICEF sei apoia nafatin teknikamente para bele haree buat barak liután ne'ebé ke UNICEF bele suporta husi programa ida-ne'e ba juventude sira iha 13 distritu. Programa ne'e rasik ita implementa hahú iha 2009. Iha inísiu, ha'u ladún iha koñesimentu di'ak ba programa ida-ne'e. Mas depois prosesu ne'e la'o, ha'u haree i ha'u lee dokumentu sira-ne'e, i nia rezultadu ne'e, ha'u haree katak di'ak tebetebes ba ita-nia joven sira, liuliu joven sira ne'ebé moris iha risku nia laran. I ha'u haree katak iha rezultadu barak ke muda duni joven sira-nia hahalok iha sira-nia moris loroloron nian. Ezemplu, iha fatin balu, sira balu uluk ita bele temi karik ho liafuan ne'ebé kala todan uitoan, hanesan kriminozu, oho ema. Mas i depois sira tuir programa ne'e, tuir sira rasik, sira konfesa katak programa ne'e iha duni rezultadu ne'ebé di'ak ba sira-nia an. Tanba ne'e maka jeralmente ha'u haree katak programa ida-ne'e di'ak duni, i ha'u presiza atu fó apoiu nafatin para programa ne'e bele la'o.